Батуми, Қара теңіз. Әдемі болып тұр, жап жасыл. Аппақ болып. Қара теңіздің жағасы. Бүгін күн суық болып тұр кішкене. Су салқын. Загар қалдап жатпасаң, шомылғанға суықтау. Мына жерде бір жерінде әдемі болып, тек бамбуктар өсіп тұр ғой мына. Мына бір жерде. Арасында панда бар ма деп қоямын. Панда жүрген жерде. Тек бамбу өсіп тұр, әдемі болған. Бамбук. Өзі бір квадраттың ішінде әдемі өсіп тұр ғой. Адамдар аттарын жазып кеткенде де күшті. Арнайы еккен ба бамбукта деп. Аралары жиі. Ана тығыз орналасқанда. Тығыз орналасқан. Аттарын жазып кетті. Грузинше. Асиара, ара, мой тачит. Әдемі жап жасыл қала екен. Жап жасыл қала. Нұр атақты бір дейтілдер ма? Шерлок Холмс па отқан? Жалғыз өзі. Үх, шаршады келді. Жаман ұйқы келіп отыр да.